Hoi, ja,
past that, and we can see that by the times of Lorenzo, Iannone and Bautista, who started earlier, and they are improving their times. 2.5 minutes now. Lorenzo en Iannone gaan in de derde sector het rood in, dus die zijn bezig met een supersnelle tijd. Bon, un changement de leader. Vignales meilleur temps. Maverick Vignales. Marc Marquez. Sur 93 avait la main sur le résultat des qualifs. En tout cas pour le top 10, c'est de cette séance 3. Maverick Vignales finalement. Voilà, c'est terminé, c'est terminé. 15 kilos et 100. Rabat,